madu sida claim credit nangpo lalu nili timahin pen ke pachini bangke lasi apen ke monsam ke de panket non atema put East Karbi Anglong West Karbi Anglong sitamet district commissioner hin pen under 163 BNS ateng pen pangdak pon lu ke di patumian gang sam je mane muni chitong oe ba me meeting ta binu lahai hulu mati lahai pangdak lo lapen ke kado gobe Karbi Anglong East West arara tum sitame kroy nangi aron helo ke thenai aron ateng pen si ajar kam tak kecok iji pen ke cingwai cingsai pen si ajar kam sita chunji aja tak problem non aja akisum ke bon lasi council ahin pen ta tikul lo pen ke asam government ta ridi lo ke cingki phan council CM sata dun po chief minister am video clip tan tumi theklong lo ke tu theklong lo je alang li ta appeal lo la jadi chisong bom tum phan je ka chisong abang ing ton nang pu pen ke sialam non het hala prak news pa channel lo isi theklong je ka chisong bang ke ka cividro lo pusi ke theklong ahok ne chini paka ke lang sitame la bang ke misen lo he di mangupulo lalo ke chisong bang ing samjin ben ke chisong tami lagi nil tum tak chedon dulu sitame soluk sodak ke chisong bang ke madu tak lenang lo lalu uwe kimi tum han ini tum akimet tu warsi jap onangi ben ke BJP ki claim bang ke lake mane violence pe kali non violence pen akiti Karbi Anglong a problem bang yang susedulang political issue ke thenai 244 article e ke pa implement ya kam taili tum claim nai lasi government phan ke chong duk du nai ben ke law and order finally tum mane ki chilem inang ne la bang ke athma law bang ke apora teng ben ke bang me thang kam si chiklem pola ke lasi law bang ke madu si tami reading mane bira la pen ke claim nang pa hormuta kali posi lasi law and order bang e chipari deng de de rason te pulo la puthon ne le putulo je Karbi Anglong East West sarat sitame Karbi Anglong East West pen Karbi Hampang Karbi Anglong long ke do kado ko bia khe phanta mesi pu man he di bang ta itu madim lo he sta alu bang e mane alu hi son sin nang do lo jaga khe tum masi alu hi pen sitame le tum si bhong to nang ne lo arona teng pen kang saina huning saina pen ke thale bang ke la ke koda wardik final wardik jong si council hai hadet pelong te la ke thale vek pu CM sata kaita ninje ve lo me meeting lo sitame nil tum East Karbi Anglong BJP district committee pen ke lansi pachini lo ra